irihuse ubwo nsiga ndabamusize naminutse kandi nimfatamo pose nyinshi mutaza kwivugishwa ngo iki indirimbo nuko nayisabwe n'abantu barenze 3 ariko ubundi irihuse pe ubwo uko nyisobanura tugenda nuko hatagira umuntu uvuga ngo kandi ngo gaheza ngo yadufeze ate sifite icyo kibazo mama abantu basigaye babonga batagira ba mama wabo genda cyeka isi yose yivanze muri uyu mwaka ikintu cyonyine abantu biziritseho n'iby'isi kandi biri kubatera trauma ese gute badahagarika iri vangura ruhurya riri gukorerwa abantu hano mbere yuko dutangira kambereke filime kuri website bagezeho kari mugende murebe filime aka kariwe kuri website bayise ngwiki Bricklayer cyangwa se umufundi iyo mfashe itafari mu ntoki zanje famagambo bazigo mfashe iki bazi nicyo ngiye kukimaza ku gasobanuyeplus.com iyi bayise Bricklayer cyangwa se umufundi bazi umumaro w'iryo tafari ibyo bimpa amahoro kuko mbazi icyo mfite ngo ni iki. Can I help you? Gufasha mugabo. I'm the bricklayer. Je ndi umufundi ukabasha gusaba akazi hakuno. Hey! Sir, this is urgent. Yakuba ibi birihutirwa. What am I looking at? Ni iki ndi kureba we? Victor Radek. Uri kureba umugabo bita Victor Radek. We need to bring Vale out of retirement. Tugiye kuvana Vale mukaruhuka zakora akazi. Murashaka iki? Can an old friend stop by to say hello? Inshuti ya kera siguceye ikaza kugutera pisi hari iribi. Niko musore. Trying to blackmail the CIA. Uriya mugabo arimo gukangisha CIA. Afite ikintu ari kuyikangisha nyine akavuga ati mudakoze bigakora. Down our entire global network. Uriya mugabo arashaka gushyira hasi imikoranire y'isi yose. I want you to go to Greece. Niyo mpamvu ugira ngo umanuke mu Bugereki. With her. Umanukane n'uyu mukobwa. It's a big assignment for you. Ni akazi gabaye kuri wowe. Nibwo bwa mbere ugiye kuri tele. Nta na supervisor ufite. I'm the supervisor. We ni supervisor wawe. Ko bwakoraga muri office bamumanuye mu Bugereki. Sha uriwe rwose pe. Agasobanuyeplus.com do. Fata gaze. Poko. Fatamu. Cliffhanger na Die Hard kabiri wazize directinze. So what's our move? Go. To find him and end this. Je kumuyika ndangize bibi. You should have stayed where you were. Wakabaye warakumye waruri nyama. Maguma mama riki. Because now that you're back. Kubera kubu nimbagarutse. It's going to be hard for you to leave again. Biraza kongera kukugora kongera ukubivamo. Yawe. Go. Bricklayer. Umufundi. Yawe. Go. Nitutinyi birumara. Narakubwiye ngo usamo. You can't hide from me. Ntago wanyitsimba mushanzu. Ever stop coming. Kandi sinzigera mpagarika kuza. Ni na top love. Mukobwa muto cyane. Bega. Less cologne next time. Ubutaha uzambara akantu k'agakorone kane. Niko korosha ibintu. Cyawe. Agasobanuyeplus.com filime yagezeho bayise ngwiki Bricklayer cyangwa se umufundi 5 ku kwezi 3 ku cyumweru ryo show hakuno. The Bricklayer umufundi. Going on a manhunt, not tugiye guhiga umuntu wa mukigo. Building a chimney. Ntago tugiye kubaka shemine. Bya myanya bajya bubaka mu nzu ngo bacanemo umuriro bota ariko iti sohora umuriro hanze umwotse. I do a job without my tools. Ariko aho ntajya hose sinjya nkora akazi kanje ntajyanye ibikoresho umwiko n'inivu. Mwana w'umufundi arabwirirwa nta burarereka. Noneho reka dutangire movie yacu. Netflix. Hey.